ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ናይ ንጎ መዓልቲ ቃል ሒዝናልኩም ንመጽእ። ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል፣ ዝበለጸ ቃል፣ ዝበለጸ መዓልቲ ዝብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ኣብ ስሙ ደው ንበል ዝብል እዩ። Och dagens ord det är stå fast i hans namn. ኣብ ስሙ ደው ንበል። Låt oss stå fast i hans namn. ቆሎሴ 3:17። I Kolosse kapitel 3, vers 17. ብቓል ኮነ ወይስ ብግብሪ እትገብርዎ ዘበለ ኩሉ ብስም ጎይታ የሱስ ግበርዎ፣ ብኡ ኸኣ ንእግዚኣብሔር ኣቦ ኣመስግንዎ። Och det står och allt vad ni gör i ord eller handling, gör det i Herren Jesu namn och tacka Gud Fadern genom honom. ሃሌሉያ። ናይ ክርስትና ህይወትና ካብታ ዳግም ዝተወለድናላ ግዜ ጀሚርና ደው ንብለሉ ስም ናይ የሱስ እዩ ተዋሂቡና። Vår kristna liv från den dagen vi tog emot vår Herre Jesus Kristus, vi har fått ett namn där vi står fast i vår kristna liv med. ኣብ ፍልጠትና ኣይኮንናን ደው ንብል። Det är inte i vår kunskap vi står fast. ኣብ ክእለትና ኣይኮንናን ደው ንብል። Det är inte i vår styrka vi står fast. ኣብ ምንም ነገር ደው ኣይንብልን ኢና። Det är inte i något annat vi står fast i. ደው ንብለሉ ንምክሐሉ ስም እንተ ደኣ ኣሎ ኮይኑ ናይ የሱስ ስም እዩ። Och om det finns ett namn där vi står fast i, ett namn där vi är stolta i, det är vår Herre Jesus Kristus namn. ኣብዚ ስም እዚ ደው ኢልካ ምኻድ እንተ ደኣ ተላሚድኩም ዝወድቕ ነገር ኣይክህልወኩምን እዩ። Och när vi lär oss, tränar oss att stå fast i det här namnet så finns det inte någonting i våra liv som kan falla av. ምኽንያቱ ስሙ ዘየውድቕ ስም እዩ። Och det är för att hans namn är ett namn som gör så att allt består. ስሙ ልዕሊ ኩሎም ኣስማት እዩ። Hans namn är över alla andra namn. ኩሉ እትገብርዎ ዘበለ ብቓል ኮነ ብግብርሲ ኣብ ስሙ ኾንኩም ግበርዎ። Och det står allt vad ni gör, i ord eller handling, gör det i hans namn. ማለት ንኹሉ እትገብርዎ ነገር ካብ ናትኩም ዓቕሚ ሓሊፍኩም ንናይ የሱስ ስም ዓቕሚ እንዳረኣኩም ግበርዎ። Så det jag menar är i allt det ni gör, hämta den extra styrkan som kommer i hans namn med. ኣብ ስም የሱስ ተወኪልኩም ግበርዎ። Förlita er i hans namn när ni gör saker och ting. ፈጺሙ ኣይወድቕን እዩ ሽዑ ነገርኩም። Då kommer inte er situation på något sätt falla av eller ramla. ኣብ ስሙ ተወኪልኩም ዝጀመርኩሞ ቢዝነስ ኣይወድቕን እዩ። Allt som är affärer som ni har startat i hans namn kan inte falla. ኣብ ስሙ ተወኪልኩም ዝጀመርኩሞ ኣገልግሎት ኣይወድቕን እዩ። En tjänst som ni har påstartat i hans namn kan inte falla. ኣብ ስሙ ዝተወከልኩሞ ዘበለ ኩሉ ኣይወድቕን እዩ። Allt som ni startar och förlitar er i hans namn med kan inte falla. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ፍጹም ዝወድቕ ነገር ክህልወና ስለ ዘይደሊ ዘየውድቕ ስም ናይ ወዲ ይሂቡና። Och eftersom vår himmelska Gud Fader vill inte att vi ska falla i något sätt där vi håller i, så gav han oss namnet som gör att vi kan bestå i. ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ መጨረሻ ንሃዋርያት ማቴዎስ ከምዚ ኢልዎም። Vår Herre Jesus Kristus i slutet av hans vandring innan han gick upp så han sa till apostlarna. ኣብ ሰማይን ኣብ ምድርን ኩሉ ስልጣን ንዓይ ተዋሂቡኒ እዩ እሞ ስለዚ ኪዱ ኢልዎም። Han sa på himmel, på jorden har jag fått det allra högsta namnet, så gå med det här namnet. ርኢኹም፣ ኪዱ ዝተባሃልናሉ ስም ናይ የሱስ ስም እዩ። Så det namnet som vi har fått, gå ut med det här, det är namnet Jesus. ኣብዚ ስም እዚ ኾንኪ ኢኺ ጉዕዞ ጀሚርኪ። Det är det här namnet vi har påbörjat vår vandring. ኣብዚ ስም እዚ ኾንካ ኢኻ ጉዕዞ ጀሚርካ። Det är det här namnet som vi har påbörjat vår vandring. ኣብዚ ስም እዚ ኾንካ ክትወድቕ ኣይትኽእልን ኢኻ። Då kan man inte falla när man är i det här namnet. እዚ ስም እዚ ሓያል ስም እዩ። Det här namnet är starkt namn. ስሙ ስልጡን እዩ። Hans namn är stort. ስሙ ልዕሊ ኩሉ እዩ። Den är över allt. ኣብዚ ስም እዚ ኾንኩም ትነብርዎ ናብራ ናይ ክብሪ ናብራ እዩ። Det här livet, om ni lever i det här namnet så lever ni ett liv som är i härlighet. ኣብዚ ስም እዚ ኾንኩም ትነብርዎ ጉዕዞ ኩሉ ናይ ዓወት ጉዕዞ እዩ። All den vandring ni gör i det här namnet är en vandring av seger. ስለዚ ሎሚ ንስሙ ተመክሕሉ። Så var stolt i hans namn idag. ብጥዕና ዲኹም ተሸጊርኩም ጸኒሕኩም? Är det hälsa ni är ute efter? በኢየሱስ ስም ካብ ሎሚ ጥዕናይ ኣብ ስሙ ደው ኢሉ ይበሉ። Säg istället i Jesu namn så står min hälsa fast i det här namnet. ንኹሉ ኣብ ስሙ ኾንኩም ደው ኣብልዎ። Stå i allt fast genom hans namn. ንስኹም ብሉጻትን ብሩኻትን ኢኹም። Ni är värdefulla och välsignade. ሻሎም። Guds frid.